Merhaba, yine bir videomuzda beraberiz. Bugün sizlere CNC'min şuradaki ekseninin nasıl birleştirdiğimi anlatacağım. Bunu tek tek süreci videolandırmadım. Daha doğrusu bunu yapmayı unuttum. Fotoğraf çekmeyi unuttum. Bunu öyle daldım işe ve şuradaki çalışma bittikten sonra aklıma geldi. Sonrasında da sökmeye açıkçası üşendim. Şimdi size bunu nasıl birleştirebileceğimizi tarif edeceğim. Bu CNC'nin neredeyse %99 aynısını tasarladım. Yani tasarıma %99 oranda uymaya çalıştım. Bu tasarım CNC video serimizin ilk videosunun açıklamalar kısmında linki var. Oradan indirebilirsiniz çizimi. Şöyle aynen bunun gibi tasarımı. Buradan tek tek bakabilirsiniz. Bunu daha önce Instagram'da bu tasarımı ya da bunun fotoğrafını paylaştığımda şöyle bir yorum geldi. Şurada 3 tane benim profilim var 30-60. Bu profilleri dikey bir şekilde yerleştirseydin daha iyi olurdu dediler. Gerçekten dedikleri doğru. Estetik açıdan çok güzel olurdu. Şurası böyle bir bütün gibi gözükürdü. Ama onu yapamıyoruz. Çünkü dediğim gibi ben bunu daha önce 3 boyutlu olarak tasarladığım için onları o şekilde koyduğumda bazı parçaların bağlantısını yapmak imkansız hale geliyor. Bu parçaları buna dik bağlarsak bu sefer bu iki parçayı ya da şu kısmı şu arabalara bağlayamıyoruz. Bu parçayı arabalara bağlarsak da dik koyacağımız profili bu sefer bağlayamıyoruz. Dolayısıyla benim düşünebildiğim, tasarlayabildiğim, aklıma gelen en güzel tasarım buydu. Daha farklı bir şey de denenebilir tabii ki. Denenmeden olmaz denmez ama benim yaptığım tasarım bu. Şimdilik gayet güzel gözüküyor. Daha farklı tasarımlarda yapılabilir. Bunun dediğim gibi çizimini koydum oraya. İstediğiniz gibi kullanabilir, üretebilir. Başka yerlerde de paylaşabilirsiniz. Fakat bir iki yerde gördüğüm, yapmış olduğum 3 boyutlu yazıcının tasarımı %100 bana ait desem yeridir. Onu da aynı şekilde çizdim. Bir iki yerde paylaşılmış ama hani şuradan alıntıdır gibi bir kaynak belirtilmemiş. Belirtirseniz sevinirim. Sonuçta gerek bu gerek o. Bunları saatlerce uğraşarak ben tasarladım. Şuradan alıntıdır, şu kişi tasarlamıştır diye belirtirseniz sevinirim. Şimdi hemen anlatmaya geçeyim. Burada iki tane yine profilimiz var. 30'a 60. Buna T somunlar ve metrik güç cıvatalarla rayımızı bağlıyoruz. Üzerine iki tane arabamızı koyuyoruz. Yine aynı şekilde karşı tarafa da aynısını yapıyoruz. Sonrasında şunu yapıyoruz. Şu iki parça, şu iki alüminyum levha 15 mm kalınlığında. Bunların ölçüleri çizimde zaten var parça parça. Delikleri nereden delineceği falan var. Bir önceki videolarda da zaten bu alüminyumları, şuradaki alüminyumu, alttakini nasıl işlediğimi gösterdim. Çıktıyı alıyorum, çizim çıktısını kağıt olarak üzerine koyup deliklerini işaretleyip sonra deliyorum. Bu 15 mm kalınlığında bu iki parça, ince kullanmanızı tavsiye etmem. Çünkü böyle bir tasarımda kesici ucumuz Y ekseninin tam ortasına denk gelmez ise, yani bu tarafa daha yakın olursa burada bir ölü bölge oluşuyor. Hiç kullanamayacağımız bir bölge oluşuyor. Onun için bu kesici uç tam ortasında, Y ekseninin tam ortasında olması gerekiyor. Ben bunları 15 kullanmama rağmen birkaç milimetre, 5 milimetre yanlış hatırlamıyorsam, yarım santim bir ölü bölge var hala burada. Bu bir 5 milimetre daha gelmesi gerekiyordu ama ben 5 milimetreyi çok aşırı önemsemediğim için ve o 5 milimetreyi oluşturacak kalınlıkta alüminyum olmadığı için farklı yollar denemek istemedim. Bu şekilde yaptım. Deliklerini vesaire deliyorsunuz çizime göre. Sonrasında da şuradaki blokla bu 3 tane profili yine metal T somunlarla buradan birleştiriyoruz. Sonrasında buradaki bu parçayı arabalara birleştiriyoruz. Şuradaki cıvata deliklerinden. En sonunda da şuradaki alüminyum bloğu bunun üzerine yine T somun cıvatayla birleştiriyoruz. Kesici motorumuzun 6 tane deliği var üzerinde. Ben 4 tanesini kullandım. Çünkü diğer 2 tanesi şu profilin hizasına denk geliyor.
Altısını da kullanmak isterdim daha sağlam olması açısından ama bir türlü denk getiremedim. Çok da aşağı indirmek istemiyorum. Bu sefer de z ekseninde ölü bölgeler oluşuyor. En uygunu, yapabildiğimin en uygunu buydu. Bu şekilde yaptım. Tam şu boşlukta 2 tane cıvata var şurada. 2 tane de burada var. Şuna 2 tane o cıvataları sıkmak için delik açtım. Buradan arkadan allen anahtarı sokuyorum arkadan. Buradan bunları sıkıp sonra bu. Burada dikkat edilmesi gereken bir şey var. O da bu sıkma işlemini tam yapmadan önce kesici ucumuz hem bu eksende hem de bu eksende tam 90 derece olacak alt tabloya. Yoksa hatalar oluşacaktır işleyeceğimiz parçada. Ben kaba taslak onu yaptım. Şuraya bir ince bir kağıt koyarak tam ince ayarını yaptım. Bir kere daha yapacağım. Tam kesin olarak olmasını istiyorum. Bir daha bir kontrol edip bir daha bir ince ayar yapıp daha sonrasındaki buradaki cıvataları cıvata yapıştırıcısı ile yapıştıracağım. Çünkü oralara pul koyamıyorum. Kesik pul. Gömme yaptım allen cıvataları yüzeye. Havşa açtım buraya. Düz başla havşa. Fakat havşa kesici ucunun açtığı o deliğin çapı cıvatadan küçük. Somunun cıvatanın başı giriyor ama pul girmiyor oraya. Puldan küçük o. Dolayısıyla oraya pul koyamıyorum buralara. Ben de cıvata yapıştırıcısı kullanacağım. Onun dışında burada bir tane bilyalı milimiz ve somunumuz var. Onları nasıl bağlanacağını zaten şu iki eksenden biliyorsunuz. Oradaki o bağlantıyı da sağladım. Buraya temsili bir motor koydum. Step motor. Çift şaftlı olduğu için bunu koydum. Şimdilik böyle bunu hareket ettirmek gerekebilir. İleride çünkü bu zayıf gelecektir buraya. Burada büyük bir ağırlık var. Bunu kaldırmakta güçsüz kalabilir. Şu büyük motoru oraya koymayı düşünüyorum. Çift şaflısını şimdilik bulamadım. Bulursam ileride değiştireceğim. Çünkü burada da bir el çarkının olması gayet güzel. Bununla aynı bu iki ekseni olduğu gibi bazen manuel işlemeler yapmak gerekebilir. Çok hızlı bir şekilde bilgisayarda çizip takımlandırmadan. Bununla ilgili zaten bir iki çalışma yaptım basit olarak alüminyum ve böyle plastik parça üzerine. Bunları da Instagram'da paylaşmıştım. Bu parça tam böyle prizma şeklinde değildi. Bunu tam prizmaya getirdim burada. Yine şu parçayı da hem prizmaya getirdim hem şuradan bir kanal açtım. Burada da bir güvercin kuyruğu freze çakısı almıştım yazın. Onu denedim. Şimdilik gayet güzel oldu. Aynı şekilde onu alüminyumla da denemek istiyorum. Onunla da gayet güzel olacaktır. Onun dışında buradaki bütün mekanik montajlar neredeyse bitti. Artık bir sonraki videoda elektriksel montaja başlayacağım. Şimdi onu da kaba taslak, şimdilik aklımda nasıl bir plan var göstermek istiyorum. Şimdi öncelikle şunu da söylemek istiyorum. Az önce bahsetmeyi unuttum. Şurada benim raylarım ve arabalarımın içerisine işlediğim parçanın tozları kaçmasın diye şöyle plastik ince, bu normalde daha büyüktü. Ben bunu bu boyuta kestim. Bunu birçok ev ürünleri satan yerde bulabilirsiniz. 1 milyoncularda, Japon pazarlarında bulabilirsiniz. Masaların, yemek masalarının ya da mutfaktaki masaların üzerine için kesiliyor büyük bir rulo da. Ben şöyle küçük iki parça çıkacak şekilde bir parça aldım. Sonrasında kestim bunları. Şuradaki rayları, bu ön taraftaki rayları korumak için kullanıyorum. Şöyle mıknatıslarla arabalara yapıştırıyorum. Gayet şimdilik başarılı. Bunu da ileriki zamanlarda daha detaylı gösteririm nasıl yaptığımı. Şimdi hemen gelelim elektrik bağlantıları nasıl yapmayı düşünüyorum. Şöyle bir plan var aklımda. Şöyle bir güç kaynağı kullanacağım. 250 watt gücünde. Yetmezse büyütürüz bunu. 350 watt'a falan çıkartırız. Bu şu köşede şurada olacak. Burada 220 girişi olacak. Bu sadece motorlara güç verecek. Sonrasında şöyle bir parça ile şuraya bu parçayı monte edeceğim şu şekilde. Bunun üzerinde şöyle sürücülerim olacak.
şöyle koyacağım ki buradaki ayarları da yapabileyim. Şu sürücüleri koymayı düşünüyorum buraya. Şu kısmına da ya şöyle ya da şöyle, ona tam karar vermedim. Sürücü kartımızı koyacağım buraya. Üzerleri tabii bunun kapatılacak. Bu montajı bu şekilde yapmayı düşünüyorum. Yine şöyle başka bir parça ile de bunu da şuraya koyup buna da şuradaki spindle sürücümüzü yerleştireceğim. Şöyle göstereyim. Bu da bu şekilde bir montajı olacak. Şurada boş bir kısım kalıyor. Buraya bir şeyler koymayı düşünüyorum. Bakalım neler koyacağım oraya. Güvenlik amaçlı ya da burada bir tane el çarkı olacak. Muhtemelen şuraya monte ederim el çarkı. Hemen üzerinde acil stop olacak. El çarkını belki buraya da koyabilirim. Acil stopa basmak daha kolay olsun diye. Buradan o sarsıntıdan düşebilir ya da elimiz çarpabilir diye. Buraya belki onu koyabilirim. Bir tane de takım sıfırlaması için küçük bir aparatımız olacak. Para şeklindeki pille bir önceki videoda göstermiştim. Onu da şuraya bir yere koymayı düşünüyorum şimdilik. Bakalım bir sonraki videoda bunlar tam netleşince, montaj başlayınca orada göreceğiz nasıl olacağını. Şimdilik anlatacaklarım bu video ile ilgili bu kadar. Sonraki çalışmalarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.